Абон нӕм стыр бӕрӕгбон цӕуы, Уастырджи бон, уырыссӕгтӕн Святой Георгий, махӕн та у Уастырджи бон. Нӕхъӕн хъӕу дӕр абон ам сты, иууылдӕр ӕмбырд кӕнӕм. Афтид нӕ хъӕу нӕ кӕд цӕуы, фӕлӕ нӕм Хуссар Ирыстонӕй дӕр цыдысты, мӕ Цӕгат Ирыстонӕй дӕр Мӕскуытӕй, алы Нӕ паддзахады цыдӕриддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирӕттӕ базонынц ацы бӕрӕгбон абон ис, уыдон бирӕтӕ ӕрцӕуынц ардӕм. Мӕнӕ дзы хъазахъ дӕр ис, уырыс дӕр дзы ис, мӕнӕ грекъӕгтӕ, уыдон дӕр бирӕ ӕрцыдысты. Ӕмӕ абон стыр бӕрӕгбон у, Уастырджимӕ кувӕм, мӕнӕ нын ахъазгӕнӕг уӕд, рӕсугъддӕр мӕм хуыздӕр чи скува, уый ӕмбал нӕ Хуыцау фӕкӕнӕд. Нӕ фӕсивӕд, нӕ кӕстӕртӕ иууылдӕр йӕ фӕдзӕхст, йӕ Рахиз базыр бын фӕзӕгъӕм, уым сӕ дарӕд, мӕ сӕ рӕсугъд фӕндӕгтыл ӕрвитӕд, рӕдийын сӕ куы никуы бауадза. Рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй куыд уой, чи фӕндагыл цӕуы, чидӕриддӕр нӕм ӕрцыдис, цы бӕстӕтӕй, цы бынӕттӕй, уыдон иуылдӕр-иу сӕ бынӕтты рӕсугъдӕй куыд сымбӕлой, Уастырджи фӕдзӕхстой уыдонӕн. Ер азӕй азмӕ нӕм цӕуы ацы бӕрӕгбон, фӕлӕ мӕнӕ ацы рыны низтӕ чи рцыди, Уыдон гыцци хъыгдарынц уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ уӕддӕр ӕнӕ уынут, куыд бирӕ адӕм дзы нымбырд и, уый. Ӕмӕ нын кӕд стыр Хуыцаумӕ Уастырджи дӕр феххуыс кӕниккой, ӕмӕ уыцы низтӕ тагъддӕр куы фӕцыбырд уаид, мӕ куы нал уаид, уӕд бынтон хорз уаид. Бирӕ хорздзинӕдтӕ дӕм и, мӕ де сконд адӕмӕн ӕз хорздзинӕдтӕ куыд балӕвар кӕнин, ахӕм амонд балӕвар кӕн. Абон де сконд Суан Уастырджийӕн йӕ бон у йӕ бӕрӕгбон. Йӕм рӕсугъддӕр чидӕриддӕр скува, уый ӕмбал нӕ куыд бакӕнай, Хуыцау ахӕм арфӕ балӕвар кӕн. Уӕдӕ дуне дзыллӕ адӕм абон ӕрбацыди курынмӕ амонд, нӕниздзинад. Ӕмӕ алкӕй куывд дӕр куыд айсай, зӕрдӕ чи кувы, ахӕм амонд балӕвар кӕн. Уӕдӕ хохӕй быдырмӕ цыдӕриддӕр зӕдтӕ и, сӕ бынты цӕуӕм, ахъазгӕнӕг, хуысгӕнӕг куыд уой, ахӕм арфӕ балӕвар кӕнӕнт. Ай у мӕнӕ Уӕлесо аргъуани, уый у Аланты аргъуан. Уыцы аргъуанмӕ цӕрӕнбонты цӕуынц нӕ фыдӕлтӕ цыдысты, мах дӕр цӕуӕм ӕмӕ кувӕм. Хонынц ӕй Суанайы Уастырджи ардӕм. Скодтой кувӕндон сӕхицӕн ам. Мах размӕ дӕр дзы алантӕ куывтой. Аланты фӕстӕ уже уыдысты дзы уырыссӕгтӕ ам, стӕй йедӕй Византийӕ монахтӕ мӕ уыдон куывтой. Алкӕмӕн дӕр дзы хӕмтӕ уыди, хосгӕрдӕнтӕ. Мӕ уырдӕм цыдысты, мӕ фӕстӕмӕ чи цыди, уый-иу алчидӕр йӕ цы бакуыста, уымӕй-иу ам иу гыццыл уагъта монахтӕн. Мӕ уымӕй цардысты. Фӕстагмӕ советон рӕстӕджы, стӕй мӕнӕ ныры рӕстӕджы кӕсӕгӕм нӕ уыди. Мӕ уӕле йӕ цартетӕ ныккалдысты, фӕрсагыл нӕ уыди, дуарыл нӕ уыди, пъолыл нӕ уыди. Ӕртӕккӕ йӕм кӕсы мӕнӕ Барахъты Хъазбег ӕмӕ сӕ мӕнӕ ам ирон лӕппутӕ тынг баудхар кодтой. Скодтой пъолтӕ, скодтой фӕрсӕгтӕ, уӕле ӕрхгӕдтой, фӕндӕгтӕ скодтой, уӕлӕмӕ цӕуынмӕ дӕр уартон фале колокол сӕвӕрдтам. Мӕнӕ и фӕстӕ уыцы колокол нӕ уагътой ӕвӕрын, ме уӕддӕр сӕвӕрдтам. Мӕнӕ дзӕнгӕрӕг карстам, уый фӕстӕ гыцци фӕрынчынтӕ дӕн. Мӕ мӕ фыны федтон, Уастырджи мӕм ӕрцыди мӕ фыны. Афтӕ архайдтон, цыдӕр мӕ мын загъта, мӕнӕн лӕппу тыхсгӕ ӕппындӕр ма кӕ. Ды фархайыс, мӕ мын аргъуанырдӕм амоны къухӕй. Мӕнӕ сыгъдӕг ирон Уастырджи федтон, не Святой Георгий, фӕлӕ Боцъоджын урс зачъетимӕ ахӕм лӕг мӕ мын загъта, ӕппындӕр ма тыхс, мӕнӕ дын ацы бынат феххуыс кӕндзӕн мӕ мын аргъуан ма амоны, фархайстам у. Мӕ ӕртӕ боны раздӕр мӕ рынчындонмӕ бахаудтӕн, операци мын скодтой, акъӕртмӕ кодтой, дыккаг бон мӕ къӕхтыл рауай-бауай кодтон. Ныр мӕ куы нӕ уырна, куы ницы зӕгъгӕ, нӕ. Ахӕм хӕс мын бакодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ноджы тынгдӕр цӕуын байдыдтон, мӕ фӕкувын мӕ бинонтӕн, мӕ хъӕуы адӕмӕн, ирон адӕмӕн, рынчынтӕн. Ӕмӕ сын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Хабарӕй рагӕй зудтон ачи ковӕндонӕ, фал мин не нтӕстӕй ӕрбацӕун ардӕмӕ. Ачи бон ма ме мбӕлтти фӕрчи Мин бантӕстӕй ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн, хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй уойбӕрцӕ адӕн ке цӕуй ковӕндонӕмӕ, Хуцауи ном ке ерунцӕ. Мах дӕр ин ачи бон ракувтан, нӕ ӕнӕнездзийнадӕн, дуйне сабур куд уа, ма еунӕг устур Хуцауӕн табу уӕд. Я сыгыт решил Каусарын. Вот. Отец шестерых детей. Або мене кештери покрестили. День Святого Георгия. Вот. Сати зондымӕ фарнимӕ Уастырджи фӕндагыл цы цӕуӕм не ппӕт дӕр, цы хорздзинад нын цы сӕ цӕст цы бауарза, йӕ самонд не ппӕт дӕр уӕд. Царды ис бирӕ хорздзинӕдтӕ, бирӕ рӕсугъддзинӕдтӕ. Ӕмӕ нӕ мӕнӕ ам бынаты цыдӕриддӕр зӕдтӕ ис, уыдоны фӕдзӕхст, уыдоны уазӕг ӕппӕт дзыллӕ цы уа, ахӕм амонд не ппӕт дӕр уӕд. Афтӕмӕй Хуссар Ирыстонӕй, Цӕгат Ирыстонӕй, мӕнӕ нӕ уарзон лабӕйаг адӕмимӕ. Афтӕ кӕдфӕндӕр Иры дзыллӕ кӕрӕдзи мбаргӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ, Рекомы Калгабырмӕ Таранджелос кӕрӕдзийыл иумӕ куыд ӕмиу сты, афтӕ нӕ гыццыл дзыллӕ дӕр иу фарнхӕссӕг куыд уа, мӕнӕ ирон ӕгъдау сӕфт куыд макуы уа, фӕлӕ йӕ фыццаг тыхты, йӕ фыццаг хъаруты уӕлахиз цы кӕна, ахӕм амонд не ппӕт дӕр.